A wumya, a ni niŋdi shɛm kaman paɣ maa, n ku tooi yɛli bahi m-maŋ dundɔŋ ŋɔ ni. Din gari ba, cham ka n nya, cham doo chandi ka n nya. Ku chama kaman bidibila ni chani shɛm. Bidibila chanila wo, man bidibila chanila kibikib. Din gari ba, labimina. Din gari ba, n chani ŋɔ din ti ma yɛlli dundɔŋ. Din ti ma yɛlli. Nyama, a ba daa suhi Naawuni pam ni n dɔɣ a nya a beni ni chani shɛm. A beni ni be kaman paɣiba, ka nyin ti ka lala biɛhigu ni. Di gari ka a gba ti chani chandi shɛli a ni chani ŋɔ maa, n ku tooi yɛli bahi m-maŋ yili ŋɔ dundɔŋ maa ni. M ma, a yɛn yɛlimi m-bahi a maŋa ka tooi kom n nuu. Ni yɛn ni yɛn yɛli, n ku tooi yɛli bahi m-maŋ maa, ka yɛl a yi ni ata. A nya a ba, o bi ti Naawuni yɛda. Naawuni n-niŋ o, amaa o bi ti Naawuni yɛda. Kaman Naawuni binnamda puuni, Naawuni yi nam binshɛɣu n-zaŋ ti a ba, o ʒiɛmi ŋun bi bɔri li. Naɣila ŋun ni bɔri shɛli, dini ka ŋun bɔri ni Naawuni niŋ ti o. Naawuni ŋun ku pirim o zuɣu n-yɛli ni ŋun Naawuni ni bɔri ni o nam o dabili shɛm, o nam o ni bɔri shɛm. M ma Naawuni n suhu maa. M ma, n yɛn bɔhi a la bɔhigu. Bɔhigu maa ka a labisili nti ti m ba, ka m ba gba mi zaŋ li n-sɔŋ kpamba ka bɛ labisi li ti o. M ba yi tih o nyaaŋa ka lɛbigi na n-tih o tooni, o ni baŋ ni Naawuni nyɛla Waahidi Naa. Nagaŋ Naa. M ma, binnamda naa zaa Duuma ni bɔri ma shɛm ka o nam ma maa. M ma Naawuni nam ma mi yaa ni n chaŋ ŋ-ŋɔ. M ma yi fɔsi chaŋ ŋ-ŋɔ n-gballi ŋ-ŋɔ hal ka Naawuni ti kpab o tiŋgbani. M ba yi ʒiya, Naawuni ni nam ma shɛm maa, lala ka n yɛn chɛ. M ma, m ba yi ku zaŋ ma ŋme nyɔɣu, ka nyin kɔŋ ni a zaŋ ma ŋme nyɔɣu, a wahala ni a ʒi ni a tana. Man ku tooi bi zaŋ a ŋme nyɔɣu. Ka di sani. Man dihimi tabili ni n Duuma Naawuni, o ni bɔr o binnamdigu shɛlikam ni o yɛn niŋdi shɛm, lala ka o niŋda. A ba m-bi ti Naawuni yɛda. Man, ŋ-ŋɔ yaa, yɛn kalimi yɛla n-damdam dibanahi. Naawuni ni nam ma. M ma, m mi m-biligi a suhu. Aai. M ma m mi n zum. Aai. M mi n vari. Aai. M ma ka Naawuni nya ni n niŋ binshɛɣu ka di wuhi ni n yirila biɛhigu puuni. Ka yaa n-ti Duuma ni Naawuni yi bi zaŋ ti ŋ-ŋɔ nima m-pahi o nam puuni, ka o nyɛ ŋun nyɛ Naawuni nam zuɣu. To a nya m ba, o bi taɣi deegi m biɛli, ka bi taɣi deei ma. Di pa shɛli, o ni ti yɛn nya shɛli, ka n dan yaa Naawuni ʒi noya ŋɔ, ka o ku deeg o, ka Asantihini ku deeg o. Bɛ zaŋ o chaŋ silimiin tiŋa, o ku nya kpɛhiri shee. Man yɛtɔɣa tarili m-bala ka yɛra ka ŋmaligira. Oi! Nyabu n-nyɛ ma ŋɔ. Ka daa n ni ku diri m maŋa, n ku diri m maŋa nti gbani dina ayi ŋɔ zuɣu n-di wahala shɛli ŋɔ maa, lala noo ŋɔ ka n gba ti ku yɛn dɔɣi. To n Duuma Naawuni, m bi ŋme a nam naŋgbankpeeni n-zaŋ yɛlli kam n-yɛli nyin binnamda zaa Duuma. Nyini n-nyɛ Waahiri Naa, nyini m-mi din tuhi, nyini m-mi din guhi. Darigi ni nyɛ shɛli m-bɔŋɔ. Mamprusi nyɛ ni takaasi. Domin n yi lihira dimma zuɣu pam di daŋ ŋɔ ni yili ni jɛhiya bee tulo bee baɣigu n-yɛn chaŋ mali amaa m bi mi lala bini maa. Hali luŋ n yiri ku beni gba bee nakɔha suuli beni bee saviu n-naan chaŋ mali. Dɔn bi nya ni tum N zaŋ luɣ shɛli din yɛn nir ni yi bi mi o daŋ la, Naawuni zuɣu n naan kpe baɣisi ka bɛ wuhi ma taal shɛli ni to bee baɣiyu shɛli ni bi mali ka n chaŋ mali li ka yɛla maa ti viɛla. N ni daa tɛh a pam ka n yɛli ni a ni kani ŋɔ maa a ni yihi ma vi puuni ka a ti pahiri ma vi. A yɛn kpuɣi chɛ nti kpuɣi Afa Basha, a kpa karigi polo n-daŋ bala ka o lahi nyɛ n daalifa ka a yi nimaani n-chaŋ nyaa shɛɣu alahichi dandawa beni man ŋɔ dɔɣiri kpɛm ku bala a nyɛ noo ka a kana nyuhi ni Naawuni chɛla Afa kpɛm taali nyuhi ni n-zaa nuhi jiŋ karili maa ban kpalim n-ŋahibira maa ka a chaŋ Tamale zaamyuɣili mam ee Alhaji Abdulsalam man ŋɔ biɛli bala ka a chaŋ Tɔŋ Alhaji Adam daa yi lama shɛɣu chaŋ Tɔŋ ti di Tɔŋ lima Naawuni chɛ o taali m ba zɔri a bala ka m ba maŋmaŋ daa nyɛ Alhaji Adam Sabahi Naa binduli lana ti puɣusi maa zaa ŋun daa chaŋ haji Auna Afa Seeru Ambariya m ba tumo daa bala domi m ba mini afa Ajuranima ban daa nyɛ ŋɔ Afa Tankoya n diɛmdi bala Afa n ka ya ŋɔ ka m mini o bi chaŋ ti nyee tab gari ka din zuɣu ka Naawuni ka yɛn suhiri Naawuni ka n daa dua bi deera. Baa ŋun daa kuli be yi ŋɔ nyɛ gaŋgaŋgaŋ n-ti dɔɣi paɣa doo ka n chaŋ zaŋ na yihi ma takahima ka a gba dɔɣi paɣa doo. A yɛli o, Din pa lala ninvuɣ suma shɛb ni kaya ŋɔ maa, n naan chaŋ n-kpe baɣisi. To ni kuli zaŋ shɛli yaa n-ŋmaai ji nyɛla yaa mini m-bɔri ni a kpɛna n-ti lan dɔɣi ma lala bini maa lan kpina n-du. Afa ni yɛli ni a ni tooi larigi paɣa daamiliya ka o ku be a yiŋa m bi lan bɔri ni a kpɛna n-du. M ba binshɛɣu n-nyɛ maa. Ii, paɣa ni doo nyaa. M baba. Paɣa ni doo nyaa. Bɛ ni niŋdi na zaa tuma ni bɔri ma shɛm ka o nam ma. A ŋma shim pam bee? A mali a bini viɛnyɛla. A mali bi bini viɛnyɛla pa Naawuni nama la. Ŋɔ paɣa daa bi doo shee. N waya n baby. A yaa N gba chaŋ m biligi ka dee. Chɛl o chaŋ biligi. A yaa n ku yɛra n kali afa shɛba bɛ zaa ka n ku maagi maŋ ʒiya ka a kali bɛ zaa ti naai maa. A yi di tam ka bɛ ta teegi ni lala afanim maa zaa bɛ zaɣa zaɣ yino kaman a chaŋmi ti nyɛhigi ba. A naan zaŋ Naawuni nam n-zaŋ ti o. Amaa n kali afa shɛba maa zaa maa, a bi chaŋ ti nyɛhigi bɛ so. N nyɛhigi ba. A bi nyɛhigi ba. N nyɛhigi ba. A di nyɛhigi ba. A naan baŋ ni Naawuni ni bɔr o binnamda shɛm, lala ka o namda. Ni daa zaŋ a kuŋa yini ŋɔ daa shɛli, n daa bi zaŋ a zaŋ baa ŋun tooni yɛli o dɔɣirila paɣ daba maa, miri ka a ti dɔɣi ba. N daa yɛla bee n daa bi yɛla? A daa yɛliya. Ka bɔzuɣu ka a niŋdi li? N ŋɔya, paɣ dabba ka m be baa ŋun dɔɣi paɣ dabba, ka m mi gba kuna n gba ti dɔɣi paɣ doo. To vihi maa maŋa. N ku chaŋ yi tuma. Vihi maa maŋa. Man ku saɣi niŋ dɔɣi lala bini. Aw. N ku saɣi dɔɣi lala. A ni nyɛ ma maa, a ŋmanila paɣ doo. A ŋmani paɣ doo. Ka m be baa ŋun o ŋmani paɣ doo. To vihi maa maŋa. A yi vihi a maŋa, a ni baŋ a lu shɛli polo. N ŋɔya, di yi nyɛla n gba chani mi niŋ la ashiigi ka a naan tooi yɛli lala. Amaa m bi niŋ lala. Ka ni daa ku na yiŋa, o daa ʒila bia ku na yiŋa. Yi mi n-chɛ niŋ lala, so ka yi dɔɣiri lala binyɛra maa. A bi zaŋla Naawuni yiko ti o. To ka baa fɔɔsi nyɛli, di lan kpɛna n-du. A ti bɔri ma dundoli ni garibu gba, ka ku tooi buɣisi ma dundoli ni. Ka n chɛ ka lan bo paɣa. Ka n chɛ ka lan bo paɣa. Ka naɣila Naawuni nyɛla dibayi. Naawuni pa dibayi o zaɣ gaŋ n-nyɛ Naawuni. A nya n ku zaŋ shɛm m-be ti yili ŋɔ maa. Naawuni gafara, Naawuni gafara. Naawuni ni lan labisi n-yo a lala samli maa noo, di pa shɛli ka a di o, a ni yɛn buɣisi maa dini maa, ka o dini ti gariti ni bihi ŋɔ dini. Ka o dini ka ti gariti ni bihi ŋɔ dini. Maa n-nyarila pina ka a nini bi tiɣi pina maa. A yɛ baɣa ni dɔɣila bini maa, ka a gba ka a ti dɔɣi maa, di tarigi bala. Naawuni yi niŋ ma ka tari. Ka n yɛn bo paɣa, n yɛn ʒimi ka naan. Ayo, vihila maŋa, mama n yɛla mi a vihila maŋa. A yi zaŋ paɣa kam kana, naɣila a bi yɛl o mi dɔnimi ŋɔ, niŋmi ŋɔ, yiɣisimi ŋɔ, kurimi ŋɔ, zanimi ŋɔ. Naɣila a bi yɛl o li mi. A yi bi yɛl o lala ŋɔ, Naawuni ni yu a ka o dɔɣi bimaŋli. Amaa a yi zaŋ paɣa kam kana, a yɛn ʒiɛmi, niŋmi ŋ-ŋɔ, dɔnimi ŋ-ŋɔ, kurimma, yiɣisima, gbanima, ŋ-ŋɔ, lala n-ku nyɛ a To a mi ni ku gbaai lala dɔɣibu ŋɔ ka a yɛn gbaai lala dɔɣibu. Ai, wula? Wula ka a muɣisi ti yili ŋɔ lala? Naawuni pini ka yin po ni a ku dihi. Naawuni pini ka a ku dihi. Ai. Bɔ n-nyɛ a duu? Wula n-nyɛ a duu? Laɣingu shɛli ti ni laɣim ŋɔ maa, alaafee ka pa alaafee zuɣu ka di laɣim ya bɛ. Ti zaaha sunsuuni ŋɔ jina baa ŋɔ ni ti daa ʒila babu n-nyɛ nachimba m-bɔra ka bɛ ti kana ti yihi pimpila ka ti doli taba kaai n-da poli ti kpe ka laɣim ʒiya. N-nyɛ nachimba maa hali ti leei ninkura. Ninkuri taba ban zaaha beni so bi gbubi paɣa ka o dɔɣi paɣa doo. Naɣila ku. Ka ya yɛn laɣim ya yaa n-ti bɔhiya di nyɛla n tumla taali ka di zuɣu saɣi ka yi niŋ ma lala niŋsim ŋɔ maa ka yi kahigi ba zuɣu ka m baŋ. Baŋ a mini ma ma biŋdi yinim ka m bɔhiri maa. Ni bɔya daliri shɛli zuɣu zaa bala pa shɛli lahabali. Yi chaɣimla ŋmani n taba. Paatinim ŋɔ bɛn gindi tahiri ti ʒiŋɔ ŋɔ n-niŋ hashi maa bee ti kpahim maa ni maa malila paɣ dabba. Soli lan bɔhi gɔsiya. Doli nir ku dɔɣi paɣ doo ka so lahi ku o jilima. Lala biŋkɔbiri ban be fɔŋ ŋɔ ni, bɛ bi tiri ma jilima. Bɛ ti yɛri niriba. So bi lahi mali yɛlli ka yɛri ma, ka di kuli nyɛla ka shɛli yi lala binyɛra ŋɔ maa zuɣu. Bana ŋɔ bi bihi ba. Din karigi. Din saai. Din tahili. Din kari Din takai. Ʒim doro yi di ku gbaai ma ka n chɛri ashibiti ti deeri di tim maa goligoli di daa ku suhi ba yi ni dɔɣi ba yi di ku gbaai ma bee hepatitis B yi di ku gbaai ma ka bi tabi ma je ka doro maa ti nyaŋ ma di bi so ni dɔɣi binshɛɣu maa bee gbali ni bɔɣi gba gbali ni bɔɣi yi di ku gbaai ma ka ku chɛna ku gbaligiri ŋɔ di naan so ni dɔɣi binshɛɣu maa yi yɛla bia maa pam yi mi yi mi yɛla maa yi zuɣu di yihi yi ma ni ŋɔ yi yi a nyɛ miriti ka zuɣu lɔŋ nina bɔyɛ yi bi ŋɔ bi ŋɔ bi a nyɛ ni yɛli ka bi niŋdi binshaɣu ti ŋɔ Ana ku kpuɣi yɛltɔɣa maa hali ni di bahigu. A nyɛ hankali din bɛ a nya. A suhu Naawuni. A bi suhu Naawuni. Ka bari yɛn kam ka yɛli. A gbaaya. A mali yɛli ka a ku ŋɔri a nyingoli ni ka di ka a nyingoli ko ŋmɛ fuul a zuɣu luhina tiŋa. Lihi ma viɛnyɛla ka a nya. Bayan ne su. A ni suhu Naawuni bee a ni mali imaani. A ni mali ina imaani. Fiila shɛŋa n-diri ŋɔ a naan ku diri. Nyɛ ma maa ku ʒe diri fiila ma maa gɔlisiri. Ka bɛ ti gɔlisiri ka di nyɛ taba. Mbe baabu. An kana jaabelo. Ŋɔ ŋɔ yɛliya ni bihi ŋɔ maa ni din tooi yihi ti yili ŋɔ Tani maa. O ŋɔ yaa a yi yihi ti yili ŋɔ ŋɔ a bi yihi takahi. Nyin dee yihi ti yili ŋɔ ka di nyɛ bihi ŋɔ zuɣu a bi yihi takahi. Ni bɔri ni yi baŋ shɛm yaa ku kpuɣi ya zuɣu tirili MP nima nanima chairman nima ŋun na mi nyɛ paɣa duu ka di binshɛɣu. Ka daa din ka. Ŋun MP ŋun na mi ku nyɛ paɣa duu alfa ŋun na mi nyɛ paɣa duu looya nima karachi ŋun na mi ku nyɛ paɣa duu. General Mosquito. Mami paɣa m-bala. Yawwa. Ya tam. An yaan gabra ma. Ndali. Paɣa m-bala. Ma siri noli. N che yɛla tim jɛli. Ndali. N si baŋsim ba ka o baŋ din be India ni din be South Africa ni China. Baba na ndi nsana nsana. Na wun nara. Baba. Na zun bɔ ni yɛlɛ ta. A yɛ ka na ŋɔ maa. A yɛ ka na na so ka na ŋɔ maa. Eh? Ni che ka ba na si ho. Wo na da na si ho. Ba ŋɔ ya bi gani ya eh. Dima duku yɛrɛ bi no ya ni chiko bi ma. Aba ba kulli min za. Kulli min za. Da. Zama. Dina wura price. Gama ne sa. Duniya za. Nama baba man pon nim chika ban ka aje tin yi chemen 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 tin zar so kam num da tabaraka. Duniya da. Is it the front or the back? Is that ready? Oh. A bi sa yo ke je sa ko mu. Bin sha Zai du den wa. Wo yue bi yakla. Yue bi ko me. Ba. Yue won ko bien mi. Yue kan. Yue won ko bien mi. Yue kan. Nyana. I bi jang te bo pa wona. Nze na de su. Man bien te ashi. Bien te ashi. Na de su. Dan talla. Hamza na da kana yili ŋɔ ka ti gondo ko kuri kuyi kuyi ŋɔ da kana ti kpaagi doli.当时不也没呀，这都没路可走，没啥事，我们啥事用啊？真能干呀，真的，俺这 Come on, our biological father. That is what I respect Samuel Katamela. I let in the Parish set in this young. Got some even somebody like you. Kaya nyama wen shona no ma bi. Nyama. No la why. Man, come back. Yayi. Basmo. Nyama. Baba. Jima jima. Anya India. India bolma. Na wuzo India kami shena kana kanya padu de kufurla Maharaj. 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 Ka ba ba kufurla ti bole. So South Africa bi chema wenyo. Ba zo Shara bi chema wenyo. Ba zo General Mosquito bu bole yo. Ba zo. Ka ba ti so tumbo ta ba tu yin wan. Ka fa na wa ta ba. Salman ma. Salman ma. Oh, Jini, dinga su. Ndin jini. Hey. Yaraka. Kai. Yaraka. Na'am. Ai ba porka ka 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 zo. Ba ti ke ba la ka ni so me ya ka. Hey, ye, dan garba. Ai bo bon. Ai bo bon. Ai me ba ko nu dir ko ka ni. Mba mari nyana mara ti yaba nora ta da shene ka ya ndunu. Na to na chan to kufu safra. Nyama fomne. Fomne. Sawa. Eh eh. Dan garba simple ye. Simple simple. Ma buna nan ta na shar. Wala ka ta nan bo. Ma mire hala tini ndiye ni vorna. Ma mbola pa. Ka jiro kuna. Ka ti a la ji bien la lo. Ka na san lo mo sha ko ya dok la mo atu. Ko bien toujours passer ta pour aller. What? Yebo yebo ni ni kusi sa la yebo ni sa. Ma mi kusi ma la delegate. Mba ka na wala pa. Eh? Wala ka na pa. No what's up? Hey! What's up, Ado? What's up, Ado? Ba che ka yo na ma ka ba simba. Ina la ma ima ba ku la suru. Oh ya, baba che ka ba so che ma. Ka ya la ka si chen ka ava duro lir ma. Ama ni to ale che. Ba suru. Ne ka ni. Amma ibu. Kai ne kai kai ma ko ka Ne so ku kula yo. Ko ka tin zama yi ci biya ma ko ya da mo wona ma. Ana mi to abo ku kula yo. Eh eh. O to do na ma so do na. Ma che kan tie ba silisi nya ya eh. The when lovers are too far away from each other, it tends to a funny game. One day, man, be sorry, man. Eh, eh, ana ta ku ko shi ku ka ra ta. Ka ba ka. Kuma na Ara ara do ji me. Ara ka lo ri Ara do ji me ka ya ni ma za ta ne ba ba. Mbara ti ko so ka no school fees ka so normal. Nzi. Abara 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 so ba ti. Ka su ko ku na tu yo sama. Ka ba wa. Ka ku na tu yo sama. Ba ba wa pa ni. Eh? Ba ba wa pa ni. Lo ha na be ro. Yerba. Ba se da ni no mo. Pa da bo so ka ba cha. Lo ha na be ra ma ye mo. Ba zo. Ba zo. Kan din maa na min tuwa. Ai. Otu. Din maa na min tuwa. Ah, voli yoli yi ti zoogi. Ya voli yoli yi ti zoogi. N be baabu ni. Ka na pun po man bela n duu ka a yi a duu. N kana na ti boli ma yina. N ti buma. N bɛ n buwa mi. Ka wula yɛltɔɣa ma. Ya amiya. Nyɛla. Yɛli suŋ bi teera. Yɛli biɛrili n teera. A gba yɛli o. Yɛli suŋ ŋun ŋuna di tambu bu to. Amaa yɛli biɛɣu ŋuna hali bin to kɔɣa chaŋ ti mali ti niŋdi gbala ni ka di na be a suhu ni. A gba yɛli o. To di saha bo Vodafone network ka bi nya ka chaŋ ti taai MTN network ka bi nya a yihi ba sim maa zaŋ labi ka zaŋ phone maa n je zaŋ kɔŋ sɔŋ n jɛnjɛn zaŋ labi. A wula ka ku be n duu ni n suhu yindi ka a yi a duu kana ti kpahi nema n ti yɛri ma ŋun yɛltɔɣa. Mani. Man ka a lahi yɛltɔɣa maa. N ma wula ti A n bɛ ka wula ka ku yɛri dama n bi kana a dundoli ni n ma bi bɔ a firi n bi yɛli shɛli. N waya a nyɛma n ma pahi n sɔŋ wula. A nangbani maa ni nyɛ yɛyɛyi shɛm di mini a ku nyɛ maza maa ku yɛla saha shɛli kam bee yi ku maa yuma puuni a ku tooi bahi chi. A mi a nasaa ni dolisira suuri shɛli maa bee ka a naan nyɛ o shɛm a sala lan kpee ni. A ko ka nyɛ ka tiri n paŋa la. Bee yihi ma n yuma yin yuma puuni o ku tooi bahi chi. Dama n bɛ ba ŋun daa dɔɣiri ka n ma gba dɔɣiri ma ka a mi n dɔɣibu dabisi ma bɛ shɛm bee o. Ka a kana na ti buma. Mma. Yɛltɔɣa boli ba. O kam na ni o ti buma kɔbɔ maa zuɣu. O ku tooi bua n pahi o ma zuɣu. O ku tooi bua n pahi ma maa zuɣu. Ka nyɛla ana min lifti ma ana min flooring bee ana min landi ma. No. N mi randa mi. Maa ni nyini nyini. Naawuni zuɣu nyɛma a yuma ku nyɛla zero. Mma yuma nyɛ zero. A nyɛ tuo ma. A bi yɛlɛ dɔw yuma nyɛla zero. Zero na tuo. Nyɛma mma. Ŋun yuma nyɛ zero. A mi yɛn tuma yaɣari ka ŋun yɛn tuma zero la. Ban sura ka chɔ understand. Nyɛma a nyɛ a niŋdi ganigan shɛm kama pii yi nyɛ laati maa ya man buchi kaani. Man close a chapter ka taa new page. Di zuɣu a niŋdi binshɛɣu kam yaa man maŋa ŋun yaa man dunia sali man bala ho. A man daa kpɛla yiŋ o sheera ŋɔ la mi ka bi zaŋ lo sɔɣu. Man kuli ʒila ŋɔ ka bi kuli saɣim ma. O yirigiri a ku yɛn yiri gati gati ŋɔ hali man daa bi sahi ni o ti ti niŋ daadam gba. Ka nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ ti yɛn ʒiya ka a kuli nyɛ ma ni ʒiya ŋɔ ko lebe o ku ʒiya ŋɔ hali a mini a ma yi tabili tabiga yi paagi o gbali. Ka a di niŋ zuɣu maa ka poli n deei taaya maa n mi gba di ʒi naa yuli tɔri. Mira a ni daa gaŋgi maa ti zaa nyɛ paɣa maa paɣa dabba soya tali ti ni malila ti ni paɣa do tali maa hɔɔsira. A mi understand ni dolisira suuri shɛli maa bee. Di zuɣu sɔŋ bolli maa tiŋa ka maagi a maŋa ka ti traffic light maa ka ti wa waa maa suhu yiŋga. Amaa man maŋ ŋun ka a yi tindo a gbunni ʒii. Chɛ ka n baŋ sa. Ki yɛn la baŋ sa. N yɛn la baŋ sa. Nyin shiigi daa n duri o nyin ŋun nyin shi ka duula gbambili ŋɔ maa. Nyin ŋun nyin shi ka duula gbambili ŋɔ maa. Nyin ŋun noli ti ka taɣigi ŋɔ maa. Nyin yɛn zaŋ ma zali n yɛli ma a ni bɔri shɛli bee ka lala. Baa ŋun tirisi o nyaaŋa ka kparili nya tia ŋɔ. Nyini baa ŋun puli kpe ka iidi ŋɔ tum ma ka a nya. Wai mma to maa maa di yaaga la ku chɛli ma ŋɔ paɣara bi zabili. Ma yɛn baŋ sabi ka a baŋ kaman ya a ti ma hali ti ni sheege nyɛli to ma yi nyɛ sheege nyin nyɛla sheege bihi puuni Holland. N yɛn baŋ sabi ka a baŋ kaman a man daa gbaɣa puba n ma zuɣuli galin daa nyɛla ka o ka alaafee ka a ma bi bonya damma sani ka sun kpɛ doo maa ni ti gbaɣa puli. To Naawuni yɛn sugu ma fama. Ti yɛn nyɛ sheege bihi yaa nyin nyɛla sheege bihi puuni Holland. Chɛ ka n baŋ sa. Chɛ n baŋ sa. Ma saɣaya di saɣaya. Bi yɛn ka sheege bihi ŋɔ tingbani ŋɔ puuni. Nyin nyɛla sheege nim puuni dahim. Sheege nim puuni dahim nya. A ma zaŋla a puli n kuli n ba ibu. A ma zuɣu biɛɣu. A ma zuɣu biɛɣu n chaŋ n ba ibu ka o kɔŋ o naba ayi sambu. Ka a mara pa zuɣu biɛɣu la ma o ni dɔɣi la a bi zaŋ chaŋ ti la. Bi daa zaŋla bia yaa ti pi ka chɛ soli. Baa ni nyaanga a daŋ lihi ma a sala lan kpee ni. A ku lihi ma ŋɔ a sala lan kpee ni. Bukaata ka ti bɔra ka kpam ni. Nyɛma nyɛma n mali maa ma nyɛma n ni nyɛ. Nyɛma ba ni nyɛ. Nyɛma shee Nyɛma ba nyɔm Nyɛma daa zuwa. So I didn't the land and I'm Ka bi baŋda o mola ka sola. Ka pa palli ka naba bi ka pali ka naba bi ka pali ka naba bi o biɛla bala ku tooi saɣa so ka chɛ ka o mini o fa. A biɛli n bala o gba biɛli bala ka a ku tooi saɣa so ka kana n ti su o buma lala a bi tirila jilima paɣa ni suhulu di pirigi a ninkura tu o kuna ka a ninkura ka a pirigi tu o Mama kanya amanda kuna yenwe ya wona yeli de shigi ngmele sokar janga. Salima. N viɛli a nyɛ bo tin kanna kpɛ n ti diri daa n kɔhira ka ya ŋɔ zaa yɛri ti yɛla maa a ʒi ziina ka daari kɔhiri chinchina man ma zo m-bala ŋun daa yɛli m ma ni ti ku niŋdi alahi ni shɛli maa ka paɣa ŋɔ maa nya ka gba zaa zaŋ watamilo zali tiri shoo ti miri mu a ni tiri maamiliya na na maamiliya ka piligu zuɣu ka ti kana kpɛ chɛ a ʒiya ti zo n-bala ka o daa gbaai ti noli ni ti ʒim ti watamilo ti gondi ni kanna ti zaa ni kpɛ n-kɔhira ka a nya ka ti kɔhiri daguli maa n-diri ti maŋa n-ŋmɛri laɣibihi ka ti nyamma ka di zara ka bɛ zaa ŋma ti noli n-zaŋ watamilo n-tam bɛ ka lala ni gonda a pa Naawuni sa pala wuni sa yiri nya wuni ninsal naa ku lan be a ya ti shɛ yaayi a mi a be neen kura ni ka biɛɣu kam na yaayi gaŋ man gari kura maa ni ka a yɛn be n be baŋsim o paɣasara ayi paɣasara dahi paɣasara dahi paɣasara maamiliya a yi ti ni kɔŋ maa na ya ka ti ni daŋ ya a mi a understand ni ka mi noli tuzɔm ni nyɛ sori a yi tuɣi ti ni daa di shee pun bala a mi a understand ni dolsira suuri shɛli maa ni ka a di chaŋ a chirim chirim n chaŋ a lim lim n go a jaɣa mino ka gba ti kana ti zali kpɛ ni a kɔhira watamilo wata a kɔhisi ma di pun bela kpee a kɔhisi ma di pun bela kpee ka so dabisili ŋɔ maa a ni bɔri shɛli Ni maa bela daguli ŋɔ yi ti naan kpɛri ni yi chaŋ yi chiŋ chiŋ yi niriba ayi shee yaayi koma di yaayi nyɔma di daa ti zaŋ yi yaayi yi zaŋ paama ban bela bini ŋɔ ni yi chaŋ yi chiŋ chiŋ ka kpɛri ni ŋun mi yɛri ŋun mi yɛri ŋun mi dantila yina niŋ a yaha ban bela daguli dantila niŋ a raha yaɣi Sargi din wabira m-pa pam sargi din bi wabira Kawula ka tam zuɣu hali ti duɣura ka bi boli ma. A yɛn zo yaɣa yini. A yɛn mi zo yaɣa maa yaa. Ni ti ni boye paɣa shɛŋa bahi ka chɛ. A duɣura nyini n yɛra. Dali maa ni bini daa ti sakuri ni kpam dibila taara. A ku duɣula ban nyɛ man zi. Ehe mi ka chɛ ka a baŋ ka maa di yɛn nyɛ duɣuli. Man chaŋ yɛn chaŋ shikuru ka niŋ di national service ka niŋ binshɛɣu kam. Kana ka ti gba daa ŋɔ. Di zuɣu yaa a ku a duɣu bi ne nini ka a tim yɛri n ti chaɣisi niŋ daa ŋɔ yaa n yira mi. N jɛli a ni pun guli ma ni. Mbukula ada du. Ara pon gulma. Mbukula ada du ada yo ko ye ko bo ni na ba. Ka ni ye fo ni wula so mi ma be be ngara so ni ta be ni. Bulu ala bula ka ni na ka ni. Ke to abon la. Bulu ala bula ka ni Adu na ni ye ka be nyanga ra. Ni wula. Ma ni nyanga. Ke to abon Ka la. mu shi ma ka bo yi so so. Na friend. Eh. Eh, eh. No le Ya to. Ya ko ma. Eh, yarika. Ma ni ye so. Ma yi ma da zu ko so ra ma ka ka ta bom zari. Ka wula ka tam so hal ti so ra ka bo pol ma sambara. Sambara. Ka ni sa mun ne ti ka ta mo ma po pa no ye ma sa ka nya na. So ba ku ya. A ba ni ku mi ma ni be ti ka ta. Ni nga ngwa. Eh, Ibi yarika. yɛrɛ la kifa dama tu la ti ma. Ni ya ya ta dam ya. Eh, kan dama tu la ti ma. Nyama, nyama, ngwa O de ka ma bi se fa fa yɛrɛ se ba fa wa. Ibi yɛrɛ la. Nyama, nyama, ngwa purga fama. Ka dun so. Ni nan soro. Yarika, yarika. Ka tu so bin bala. Ntu zo be mba. Ka yo an turo yi ho fil sham turo yi ho fil sham ma. De bjara. On kana ma ami o yel me pas. Ko ntu na ko na sa ma be fil sham. Mbe ya ni ti do ko ma ma ko je ni tu turu ndo ngwe. Ka ye ni ma ma ku nye pa wa ko tanga. A ko ya ba ngwe. Ko ka je de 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 da wa ne ma ko pa na ma ha ni so. A bo mu ti ka bo pe ti. Ka so na ngwa ko ma na ti ye ngwa ba. Na o ne su. Di ye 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 boka yarma. Ka ya ya no ban ko Ka ma. ba so ni ta ya ma ni ko je da ngwa. Yarika. Ni ne shi futi na ma na. Ni ne shi futi na ma na. Tatin ma ya isa mai ma la ibi ma. Tatin ma ya to a. No le to Allah. Ni ya ya. Nzo. Ta dan ya. Nyama. Nte de ba so lo zam na wo. Ni an bo mi so ka na si. Am de ni nya. N shi ni nya. Ma fi nya. Ma burgi nya. Ta dan nya. Ma burgi nu war bo da ban be to ani. Nyama sekan sigo. Ngwa pur ma ngura tin din da. Bang. Yelma. Ngwa pur ma ngura Yele tin yes. sa ngara ya kuru gura ngwa pur si ngwa pur ga da ga far far ta da ya kuru gura nim nyet. Ka ta kon kula ngwa pur ga ka mala na zo ma da za ka ma tin kura ka mra ma ba ta ki. Nyama, nyama, yarika, nyama. Sigiri sigiri Nyama. sigiri sigiri. Tebe nchi. Tebe nan be sha an kunye tu. Kpan kpa ka bulu ga ga. Se me se nya na na wa nyam do se mo se mro gura be pa ka kuru kuru tsa wo. Nyam se ge. Ma ya tin ka ma. So ma yɛrɛ ni dɔngɔ o. Ye ya tun tong ne. Ko mo ye bi wa ha le te pa ngwana una pa mo gi. Karba chara ma pur do de pur be chara za kam shil ma ngwa ma. An so to ya to asa kama yɛrɛ ya. Eh Enya in pang manga mboso ya kabi wa no ma yirwa. Ni pang manga mboso kabi wa no ma yirwa. Kali kalera ba ta di inwa furi. Ima wa yin chanda onda kali wala da ela. Umma ya be ya na na ngwa ta le jiri. Ba plan ni nyina na bara angumi ma. To mama ya ngwa ta le jiri jun. Ah abla wuro tan pansi. Ben mi ma ka wum dan store ma. Ma ne tshelo shele. Ni mi to ko garde stamban la da. Nyam shige ma. Je ka tan zo zo. Eh Shige falma ai. Ama ne shonda da kula gi wa. Onda onda ku tu no pa. Ba so kan Ma ya. da wa ban ganda mu shishem. Ba so kan yara. Mun ne ganga ganga be ka lo. Ba so lo kan yara. Shige. Anya ba bai kira ya. Eh eh. Sor kam ka ya dola. In dola ka ba ba ta hukatana. Mama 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 ma kwento. O mi ba su gara be afatira gara. Mama. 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 A ti zo le ya. Mama. Dagba mi yana ce ga duniya nin ban law. Wanda zuwa tuma. Ma mi ni yo ma nya no kele nya wo wo ku ta ko ga. No zo ma bo zuwa tuma. N pa so nda yere yera. Wo dwa ya. Wo dwa bi de wa. Eh. Ma mi ga wo be wo. N pa mo da bere tu zo pa la sala. Wo dwa ya wo dwa bi de wa. Do zo ke yen yere ya. Do mbo zuwa ya. Ye to zo so. Ah, na, to wa ya le be ni en bu so amle ma na su na ma ni jende. Na pa to zo so. Na mi Ni chama ya. Ka a bia maa ti yiɣisira. N be ka yi bihi maa ni be shɛm maa. Di nya. Bye. Di bi nya ti. A gba ayi. Di mi nya ti maa di ku tooi ku ti niŋ tuma. Yaa di bi nya ti di zuɣu di ku tooi ku ti niŋ tuma. Ti di pun mi a di pun mila paɣa maa. Ya polo ni. A mi o. Ya ha ni. Alizin paɣa laa maa yaɣa n-chaŋ a bɔri ni a paɣi. Di ŋmari viɛla. Ni o dɔɣi. Ina san bin pulo kanna ka wum baa ni yɛra ni ni ma maa dɔɣi Naa maa mini ya dɔɣi. ni o dɔɣila bidibila. Oh, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Baba ni ti sɔn suuna maa ni. Anu ka suuna maa ni. N'o ka to ka sunu n ti sabila n bala. Di bi nya. Baba di nya. Di bi nya. Oh, daddy. Di bi nya. Baba. Baba wula. Baba bɔ ka niŋ. N bi niŋ so yɛda. Ti bi chana, ti bi chana. A piriba n bi niŋ yɛlo ya so yi vuŋ o na puŋ vuuna ni n bi niŋ yɛda. N baba naŋ din su kam bɔhi. A ka ti ti ginda. Kɛ na nimbiri ku nyɛ tiŋɔ maa. Bia maa ŋuna mi binshɛɣu din nyu. Bia mi kaɣali ni o ka o yɛn yiɣisina ti siɣim o bɛ labi polo. Ɔhɔ pa ni yoli la ni nyu o. Pa ni yoli la ni nyu o. Tiri man so ti mali yoya ka golisira ŋun nyɛla pa ni yoli. Ayo bɔ. O ni yɛ shɛm maa o bi ŋmana ʒiri. Dindina nyɛla paɣa maa. A dahi lali bia ka o dɔɣi ŋɔ maa. O dolila a dɔɣi na. N niŋ puu n dɔɣi dɔɣiri shɛli o ni dɔɣi ŋɔ. Amile shɛli tabaku. Ami. Amile shɛli kaharu. Mi. Ni bari la yirina ti ŋɔ. Bɛ zaa gilila bi sani sususi. Ka o naan kpuɣila a puu maa bani n daa wuma ni yihim o kpaŋa ka naa ni ku duɣi o gbaŋ la na ka yihi o kpaŋ maa. Di zuɣu yi ti a chɛ ma di ku niŋ. Di ku niŋ zuŋɔ. Kaman ŋɔ yaa. A nya kaman a biɛhigu maa kaman a yɛltɔɣa maa zaa. A ka imaani. Ma nyɛ ŋɔ ka. Din chɛ ka ya yaa ka imaani maa. Nyin ka imaani nyin mi n-tom bi zɔri Naawuni. Lala ku Yi nyɛ. yɛn baɣa gan ti gan maa ka yɛ kula nɔa. Ŋun mi yɛltɔɣa ŋɔ. A ba ba shara ya. Ti bi zaɣisi Bi bi ti zaɣisi salima. ti lan kpɛna. Nyingo kɔrigu bi zaŋ yɛ ninsal bi mali yɛ ni piɛɣu a nyɛ n yuli ŋɔ maa salima nyingo kɔrigu ba yi so bi lahi nyɛ piɛri nyɛ Ti bi bɔra. di zuɣu ka zaŋ chɛŋ ti yɛ paɣasaribili so ŋun paɣa ŋun saɣi paɣa Naawuni o zaŋla bia ŋun saɣi bia Naawuni n surugu. Daga biya ne de. Daga Daga biya. biya. Afa muktada. O daa kuli ʒini radio zuɣu yɛlli. Ni Naawuni tirila bini ni ŋun Naawuni ni bɔri shɛm. O daa tila kisa shɛli. Ashee kisa maa bɛla ti zamani ŋɔ ni. O ku yɛlli ti naa mini zonim shɛli man niŋ mɛ n ba kisa ka o tuŋɔ. Ni Naawuni n daa ti so bia ni ka o nyɛ gbarigu ni ka o zo ni ka chaŋ ti lan kpuɣi paɣa yɛn kpuɣi ka kpuɣi paɣa maa n dɔɣi zom ka o lan zo ni ŋun bala maa ŋuni yaa ni o kuli kpuɣi ni o ti kanna di zuɣu a nya a yɛn dɔɣi bi so ŋɔ maa ti yɛn chaŋ sasina maa ŋuna ŋun kuli nyɛla ŋun kuli nyɛla An chaŋ suuna maa ni o. ŋun kuli nyɛla n bɛ n kpɛ doo ni Ya maa viɛli. Ni yɛn chaŋ suuna maa ni ka n ti yɛ chaaji. Ne b'a ne ti ba chaaji ka n chaŋ suuna maa di ni. kuli nyɛla Ma ye ko lihiri. Mama Binga. Ma ye ko lihiri ba nyama. Yi bi ma ma ye ko lihiri. Ma ye ko lihiri yi bi ma. Eh? Ma ye ma ko lihiri ba kare ne ne ku nya ku kpargu ko lihiri shɛm. o La jimsi nu la. Ni ŋɔ gba yɛri ni shɛm. N bɛ bɔ a mi binshɛɣu. A mi binshɛɣu. A mi binshɛɣu. Din ka yaa ka imaani maa. A gba ni bi ti Naawuni yɛda. A gba yaa. Mani ka zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti a mali maa. Amaa a nyɛ n Duuma ni Naawuni. O bi diri samli ka yɔri samli. A nya sanyoo. Man suya pam yi Pali zuɣu. pali. Man suya pam yi zuɣu. I bi nya wata waɣisi mɔɣili la daa cheera. A nyɛla a sanyoo Naawuni la. niŋ ka taliya. Ka bi tɛ mɔɣili pa nyura ka lamashaɣu mɔɣili pa nyura nana mi waan disiri waan dam maa tama ŋɔ bi gbi hali zaɣa yini naawuni diri yɛn cheemi ka wata waɣisi ni daa chee n di niriba shɛm maa n di daŋ ŋɔ maa zaa yi daa daŋ n baaba n diya tabili doo nyini n dɔɣi ti nyini n dɔɣi ti dina yɛn diya tabili. Maa mi suhi. Ku nyɛ ku o noli ku gba waa kare. Anya, ne kama ne daadam yi ʒe ŋun suhimi aliheri a mi suhi. A so maa so daa lihiri n-je so barina. Di zuɣu yaa ti niŋ barina. Tini daa yɛli biɛni tabila maa tini barila ni tabila ka naɣala ʒiri ka naɣala ti chaŋla lamlam shee na yiri ya naɣala ti chaŋla lamlam n shee na yiri naɣala sochira so ka naɣala sochira so to anyo yar bisoma to naawun gafara to tini bihi ŋɔ ti ni so lala biso yar kaman kɔbili ku so bia maa yaa ma yi zaŋ bi chaŋ ŋmapiri tiŋa na yɛligu n yɛbi naa yiri sani ka o ti su o mɔɣu di zuɣu yi niŋ o je a ni zaŋ o chaŋ toli toli naa sani di bi nyama ya ya toli n bi boli toli naa yuli yaa bɔra ni zaŋ o chaŋ toli mma maa bi boli toli mma kpɛmiya di bi nyama mma kpɛmiya ani o ʒi shɛm munaafichi mma kpɛma ninkurigu ti paai ŋɔ maa ninkurigu ti paai ŋɔ maa ka ku bɔ aliheri n niŋ o biɛhigu ni n ku bɔ aliheri n niŋ o dundɔŋ ni n ku bɔ suhudoo n ti o maŋa o kari kam ni o baabu bɛ n niŋ suna yoo kari kam ni o baabu ka bi yi biɛɣu bi bɔra bi niŋ awule ka bi maa tiwura biɛɣu yi chaŋ ka bi kuna yiri ŋɔ bi shɛɣu mi ku tooi niŋ o yaa bi bɔ ba niŋ awule ka suuna bi shɛɣu ku tooi niŋ bia maa a ku lura a gbali zuɣu ka ye yiri ŋɔ ka n lo to man daa bi luri la yiri ŋɔ n naan ku garigiya maa di ni nyɛ ninkuri maŋa maa na garigiya don bɔ zuɣu ka yɛn ni naan ku garigiya ma ti bɛ yiri ŋɔ ni bi ka wo vaɣa pari zuɣu yi nyɛ shee yɛbihi maa di nyɛ bi ka wo vaɣa pari zuɣu ban ʒi nyɛ ya ma di nyɛ nim la di nyɛ nyɛ paɣa dabba yau ka bi tima jima yiri bɔra ne ko liiri yɛmi dama ma mi yɛn mi paɣa k'i gbubili ti bahi yoli bɔri k'i nyɛ zaɣ yinsi ka zaba n baa mi fasira ma bɔra fasira ŋuni i bi tɔhira n mirimi yaba a yɛrɛ baa ni mina mala problem n baa n lee bi tɔɣisira ka n diri nyɔ ka ti tɔɣisira ka ŋuna i tɔhirimi e ti tɔɣisira i mi na bi mi zali maa yɛla n ba bɔ n tuɣi ni ti ŋun ka bɔri la nangban gaɣali ŋɔ na man bi bɔhi ni bɔ n tuɣiliya kɛra n daa bɛ zabili maa n bɛri ka n ban baŋ ti bi tɔɣisira exactly my point ninvuɣu biɛɣu ninvuɣu biɛɣu oh so ninvuɣu biɛɣu ninvuɣu biɛ maŋ ninvuɣu biɛ maŋ ninvuɣu biɛ maŋ ninvuɣu biɛ saɣari jaɣami kuri jaɣami paɣa I can say jaɣami lɔri ni jaɣami le Wai to sa te wa se mara ya. Wa wala de te so ma. Na de te so. Ai a me sa me ta sa ka de te. Ka ka de te yin sa de de ya. Na un Pasara ai. Pasar karai. Pasara ja. Pasar jamai. Mo wala de te so ambala o. Ai ai mal iPhone ka ka de ta. Yin ko halan da bo. Da ya. Eh! Pasar ba mai. Pasara ai. Na wa cha ka ya na ko tilan ba. Na un Na sur ku ba ku ba ne ta half ku bi family ka ba ya. Da na ti ti pasara jira yi wo. Salma salma salma. Wannan ka imani ba da so ina ba na daham nyɛla ka naawuni zaŋ yɛ daham ma Wai baba. Wai n ba ti ka na ya anya ʒi gurum paɣa bɛ daani. Bi shɛba ka bɔra ta nɔri ku bi saɣasi ka nyɛ o bi dɔɣiro. Ti yili baɣali ŋɔ n ba fa. O paɣa ni ku bɔ bia ji o ni ku bi zaɣasi ka o ku dɔɣi jɛrigu To chaŋ yɛ a shili din biɛni A ba kana chaŋ yɛ a shili din A ba ku lihi mi biɛni ku sa. chaŋ yɛ a shili din biɛni bi yɛli ti bi yaa naa nyɛ tuuga bee nandana ni zaŋ a nuu gɔbili o zuɣu ka o nyɛ suhudoo o daa nyɛla tuuga ŋun yɛli ka nyɛ doro lana doro maliya maa Ka ŋun man baba. doro maliya o daa gɔbili a zuɣu naa nyɛ Baba suhudoo ŋun mi tɔɣa. Naawuni pini zaaha o ku tima shɛli ka suhu yuli nyɛ ni dɔɣi binshɛŋa maa O n baba. di daa tu ka yaaba daa bɛ lama shɛɣu sheeri bihi yaaba yirina biɛni wallahi naan sheeya Yaaba yiri shɛ to naan ki. Ana so mun ka se shee bia ka bia maa ŋmaligi shee gu. Ka se shee bia ka Ka bi ba ŋmaligi shee. Ka bi ba ŋmaligi shee. Lalla. Bii ku be nambo ŋɔ maa bi niŋla kiila draa n bɔri o mani bali ka o gba muɣa ka kpiha. Aji sakpa ŋun je daani maa. Aji sakpa yaago nyina pita yɛli mani. Nɔri bi zaɣisi ka di nyɛla mani nyɛ o vi tuuli. Mɛ aji sakpa ka o saɣi man yɛli n ba ŋun nyɛma mi man waaji man salima n yɛli ni oi Ni bindi n ba a di duri tiŋ puuni n wumdi ninsal nim noli ni a na baŋ ni salima ka a gbubi maa. Ninvuɣu yuli pa kpɛli ni paɣaba nyini vɔri ŋɔ. Paɣaba maa yi mali amiliya nima, yi chaŋ yi ku ʒini dabdab bini ka chɛri ti ʒini paɣaba sani. Naa ni yɛn suhigu, di tim ni tum daa n baaba ni kuli yiɣisiri na. Ni yɛrɛ a gindi mi duɣiri amiliya yili duɣili ka n ba ka ti saɣim. Di zaa m-bala. Ba a nyɛ binshɛɣu n-beni gba o, a nyɛ kaman ti ni niŋ shɛm ŋɔ, ti ni di kama bɛ yi gbali yiŋɔ paɣira ba, ti ni nyɛ ganji tuuli. Di zuɣu di di tum ni a mali tinima n-nyɛri nyɔɣu n-kuli lihim ni ku zee shɛm. Di sa ka a yɛn wuhi. N ba, Di sa ka a yɛn wuhi. Ninvuɣ biɛɣu, ninvuɣ biɛmaŋli, ninvuɣ biɛ sɔɣirili. Ka maa vɔri hali ka zaŋ zipiligu maa ni ka ʒe sɔŋ kuriga bili maa. Nsugu wai ndu mai yoyi Kati masu hudu an duniya ni Deme nsugu tala na wani kama zuri ngoye ya Ndu magaye mazaba Na ma tu bira yo. E ma tu bira yo. Yi shashe ya. Sa luna. Sa miya. Malaga nanga ya. Kalukula ka maai. Dom paɣa de de paana. Yuŋla loori n sari niŋ pii pii na ti zani sambani ŋɔ maa. N takura de paɣa maa. O daa niŋ puli n ti dɔɣi bia pɔra bia zooya di niŋ wula di niŋ wula maa zuɣu ŋɔ paana. Yɛn naa ku kuna naa ku kuna naa paana. To yɛn ni yɛla yaa yi ti bia la biɛɣu ka o kuŋ ni saɣari ka yi bɔri ni ka yɛ polo paɣa ti daŋ yi ma ti kooi ti ŋɔ la. N bia niriba la Naawuni na ti tabila ni yɛn niŋ a bee o pun niŋ a barika niŋ so ni maa o ma maa bala. Ŋun yɛn yihi ma vini maa o ma maa bala. Paɣa ka daa paɣaba ni puuni paɣa yiɣisi wuhi ŋun nyɛ a ka bi baŋ. Come give it to me, baby girl, baby girl. Baby girl, baby girl. No ka tiŋ maa ma. No bɛn bɛn ka tiŋ maa ma. Baby girl, baby No girl. bɛn bɛn ka tiŋ maa ma. Baby girl, No bɛn bɛn ka tiŋ maa ma. baby girl, baby girl. Zorom bɛn niŋ Give ba. it to me, baby girl, baby girl. Zorom bɛn niŋ ba. My baby girl, oh. Ya ka be hello. You do me well, oh. Zorom bɛn niŋ ba. Baby girl, oh. My baby girl, oh, yeah. Ya ka be hello. Abanya, this aya, this aya, aya ti ba yɛlɛ. Aya ti ba yɛlɛ. Ba mi yuli Ma shi yi o ma. N ya. Dajiri ŋɔ baa ziri ka o zaŋ ti ma shi. Birana mar ma polo tu. Ami paana. Ami paana. Yama ni ka te ka mi ko ya ya dam dam ba. Ŋɔ wum ba. Mun san ye warja. Wa jina wa ko mo. Ŋɔ ba ma ni ba dam kura. Mama bi ŋɔ mo. Ba mo mi bon. To. Wal jira. N yuli n booni ni mash. Mash. A nyina yin fɔ ka kama de ka noli Ka so wali ka wali ni ni ma tu. Mani dɔɣi bidibili taɣinli. O na do tu gbira. Bi so ŋun yɛn zali yuli Dagbaŋ. O mi Ghana gbira. zaa o te kana. O ko n bɛmi kana bi so ŋɔ paɣaba ni N bɛ paɣa. ka dun gaŋ du. Naawuni zuɣu n gari hali na zuɣu. N bɛ ka de e bie tuma lana. Zaa. N bɛ ka de dandawa kariga. Zaa. N bɛ ka de anta. Di pasin ku bala. N bɛ ka tanpule. N bɛ ka de barahama. Zaa. N bɛ ka mutala. N bɛ ka bawuna. N de gura. Bi kɔrila paɣa doo ya naa dɔɣi bi ni ta. Dɔw ti ye bɛ laɣim takahi. Ba dɔɣi ba ka bi lee. Yi mi ba zaa yi gbana gam di zuɣu di gbunni. N gba sani niŋ ma. Ke kiya Di zuɣu ŋun Ma yi ti dɔɣi la bia an ye alura ti ŋun ko zaŋ la yan chaŋ ti yeli ma yili ma yan kpi ka di naai. Ya niŋ a barika niŋ a ni. An ku yɛli shɛm maa na niŋ a barika niŋ a ni. Jima a deei 2 point. Ian Karen. No comments. Ye kpɛm tom lɔŋ noli. So su kpɛm ba. Wai. Bɛ nyama ya. Eh? Ani gama sasa. Bɛ nyama bɛ mɛ tu. Bɛ mi lan kana bɛ bɛ yɛn di. Nyama din kuli lan zama di. Ne ka nua kuro dukurukuru ka kira dagbana. De sa ko so ko bo. De ka gbana ŋɔ biɛni ka biɛha ŋɔ kani. Aba de sa san da to na san da nyanga. Yɛli mi zaa sɛ. Ka binshɛɣu kam ti biɛni zan ka bi yɛn yɛli. N dɔɣim diriba ni shɛɣu. Ka nyo fam aka bam. Asa. Ka tooni pi pi pi. Kuru styles balibu kam. La la. Oi. Ay. Baby boo, me and you, one by one, two by two. I be my yours, say my name, Mr. Ibu, Ibu Ghana. Mr. Ibu, nje shelem bwarla happiness. In because I'm so priceless. Benzin gunyen tight friend. Simon Branyan best friend. Happiness is free. Walla. Happiness is free. Walla. Happiness is free. One by one. Bɛ yɛn ni paɣa bɛ yɛn o ka paɣa bɛ maa. Paɣa kpolo ni paɣa ŋɔ ka di kpolo ni pa shi ka a ŋun wahara na ŋma maa. Bibi ni o dala bɛ yɛla. Kama biɛla shɛli din mali ma Ko so ka ka volte ti ʒi. Bidira. N mali tuma di ko so ka volte na ti ʒi. Wai yɛltɔɣa zaa bɛla ni paɣa yusa. Ba ba mu ale ye mali tuma. O an ku pa she ka noli darigi na ka wuna a mali la tuma. Ani ka ŋun pi shɛli. Ni an ku O pa zuɣu ka piigi. O bi ŋun pa shɛ O ma a zuɣu. di nyɛ a pa shɛ zuɣu yaa ka n a pa shɛ zala. Nde. Nde ni muna ta ka kun ka sunu sunda. Yɛn bɛ bia maa yɛltɔɣa. Ma nyɛ man bi ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ. A nyɛ yɔ zaa fa bi ma. Shehu tama kulu. Man bi ma o tɛ o yɛrɛ A ku nyɛ o zaa n'o shifa dugu ni din da shɛ ŋun gba yɛ zɛ tama kulu zaa ni yiŋɔ tiŋkani. O yɛ to tama kuro na ya ko ka ti yɛ shɛ o iya fu. Ma ban ti ala jaaja bi kan dɔɣi ma. Bɛ ti ala piriga paa bi kan dɔɣi ma. Ka paɣa doo mi ka dɔɣi. Ma mara bi dɔɣi ma yoli dɔɣi ma gba ni dɔɣi bi sɔŋ a yaa bukaata kuri yɛn nyu. O zala doo ni zaa ka za shehu nim ni shehu nim ni zaa. Nyɛla. Ka taali nyɛli. A ti yɛn dɔɣi tama kulo dɔɣi di Shehu Iliyasu yaa. Eh? Zaɣa mi ni Adamu daa dɔɣi o bi dɔɣi mi. A gba yaa. Afa Shehu Ka bi dɔɣi. ka bi dɔɣi. Yi bɛ yi maa Isa Moro yaa Ka bi dɔɣi. ka bi dɔɣi. Afa Tɔnko yaa Ka bi dɔɣi. ka bi dɔɣi. A gba yaa tuzu ini dina ma Yini bi dɔɣi. Afa Mutada Yini yaa. bi dɔɣi ka bi dɔɣi. Yini mi bi dɔɣi. Yini dɔɣi la gbɛn damdiba. Yi dɔɣi gbɛn damdiba. Tuzu ini ti yɛn dɔɣi Shehu ni maa yaa. O pun dɔɣi Shehu ni. Don yɛ ti. A nyɛ dɔɣi ko dɔɣi maa yaa. Dini gba nyɛ bɛ damdi ŋɔ maa. A bi so